Pesawat jet mendarat perdana di Bandara Ibu Kota Nusantara IKN Penajam Pasir Utara, Kalimantan Timur, Saudara. Pesawat ditumpangi Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi. Pendaratan pesawat perdana dilakukan untuk tes landing atau uji coba pendaratan. Daratan perdana tersebut menjadi bagian sebelum pesawat kepresidenan mendarat di sana. Bandara IKN dengan runway sepanjang 2.200 kali 30 meter ini merupakan bandara yang digunakan untuk mendukung pelayanan kegiatan pemerintahan dan konektivitas di IKN.